Pagod si kayo na akin so Pangasinan number 1. Walay bangusin sa hinasin masam so panan. Wala kayo dyan. Welcome to our province. 100 islands yung manunaan niya. Destinasyon Pangasinan. Akin ay so expression me. Agyo na talusan susalita mi awa mangan kilaya puto kalasyaw at Pangasinan. Lingayen sa capital ni number 1 niya talaga sa Pangasinan. Ag kayo